Esselamu aleyküm, sayğılı, sevgili teleseyircilerimiz, halqımız. Vaqıt şerifleriñiz, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Ramazan-ı şerif mübarek olsun. Ramazan ayınıñ altıncı künü siznen körüşmekten pek memnunız, sayğılı seyircilerimiz. Sizge de bu altıncı kün, endi baqıñız, Ramazan ayınıñ altıncı künü, çoq şükür, güzel kete. İnşallah, sizde de er şey güzel, duyğularıñız, sağlığıñız ve orazanı güzel-güzel tutıp olasıñız. İnşallah, inşallah. Vallahi, gerçekten de biz böyle size hızmetten her zaman aytqanımız kibi, bugün bir ayrı günler, yani bu ay, Ramazan, Ramazannıñ ayrı bir geçti vardır. Şimdi, elbette ki, biz inanamız, her şey güzeldir, amma olabilir, böyle her angi bir qıyınçılıqlar, insanlıq halidir. Amma bu imtihandır ve bir bir-birimize böyle gönülden yaqın olup da, her zaman bir paylaştıqça yaşasaq, paylaşaraq yaşasaq, o zaman er şey güzel olur. Sevgili dostlar, onıñ içün, onıñ içün biz programmamıznıñ devamında aytacağımız da, biraz o aqqında da aytacağımız, böyle aqraba, dost, arqadaş, qonşuluq, buña çoq böyle önem vermek kerekmiz ki, bular, bu biz içün çoq qıymetli şeydir. Sevgili dostlar, bugün Cumaertesi, inşallah haftañız güzel geçmiştir dedigimiz kibi ve cumaertesi bazar gününde aqşamları beraber olıp, inşallah daha güzel geçirmek içün çalışacamız. Tamila hanım. Yayınımız canlı yayın, bir buçuq saat devamında biz sizlernen olacamız, siz de inşallah bizlernen oluñız ve bu aqşamnı beraberlikte eñ güzel müitte keçireyik. Telefonlarımız çıqa ekranda ya, telefonlarımız ekranda, keliñiz, sual-cevaplar olur, Fikir paylaşmaq olur, işte tilekleriñiz olur, teklifleriñiz olur. Başımız üstte yeriñiz var. Endi biz keliñiz misafirlerimizi davet eteyik. Hatta davet ettik bile, tanıştıracamız şimdi. Bugün bizim misafirlerimiz Saktan, Sak rayonında, Sak şeerinde baş imam Mesfer Settarov ocamız, İşte cemaatından, onıñ cemaatından olan Salavatov Eskender ağamız ve Çirvonnı köyü var, uzaq degil, yaqındır, oradaki imam qardaşımız da, Selimov Şakir qardaşımızlar hoş keldiñiz, sefalar getirdiñiz deyim. Hoş keldiñiz. Hoş buldıñız, sağ olun. Nasılsıñız? Allah'a şükür. Güzel, güzel, güzel gelip çıqtıñızmı? Allah'a şükür. Allah'a şükür. Güzel. Sevdigi işine qoşqan, çapqan boldurmaz deyler. Büyük bir heyecanla geldik. Öyle mi? Öyleyse Aqşam hocam. şerifler hayırlı olsun. Allah razı olsun. Eki ağız böyle şimdi baqıñız, söhbetimizniñ arasında teleseyircilerimize, aqrabalarıñıza, eş-dostlarıñıza gönülden gelen sözleriñizi söyleye bilirsiñiz. İşte, sevgili dostlar, bugün Bizim mevzumız cemaat. Cemaat nedir? İşte Ramazanda işte bu çoq böyle bir aktual şeydir. Doğrumı Tamila hanım? Elbette, çünki cemaat içinde insan qoşulıp, beraber iftarlarda iştirak eteler, beraber camilerge barıp, teravih namazlarını qılalar ve, elbette, bütün bu Ramazan ayınıñ müiti, bu güzel, hoşnut duyğular cemaat içinde is etile. Ağalarım, beyler, nasıl Çirvonnıdan, işte Sakta, siz de cemaatı olaraq, cemaatından bir üye olaraq, nasıl keçe Ramazan, tekrar sizlerden de sormuş olayım, Çirvonnıda nasıl keçe, buyurıñız, bir eki ağız tanışayıq. Sakada bütün Çirvonnıya, her tarafa selâm-sayğılarımız olsun. Buyurıñız, nasıl başlandı Ramazan, nasıl devam ete? Hamdolsun, çoq şükür, Nurdin ağa. Yıl-yıldan daha güzel bir şekilde keçe Ramazan Ona ayımız. şübhemiz yoq. Elbette ki, cemaatımızın sayısı arta, gün-günden arta, çoqlaşa, Allaha çoq şükürler. Esapsız şükürler olsun. Saqtaki, meselâ, iftarlarımız her gün Ramazan boyunca bir qaç yıldan berli öyle devam ete. Rabbime soñsuz şükürler olsun deyim. Çoq güzel, Nurdin ağa. Çoq şükür. Hocam, öyleyse bir Çervonıdan haber alayıqmı? Elbette ki, buyurın. Buyur, qardaşım. Allağa şükür, güzel iftarlarımız beş yıl devamında devam ete. Çoq Rabbimizge şükürler olsun. Bu aynı, Ramazan ayını bizler birinci kününi camimizde iftar keçirdik. Allağa çoq şükürler olsun, cemaatımız de iftarımızğa qoşuldı, elbette. Allah Taalâ bütün epimizden, cümlemizden razı olsun, inşallah. Amin, amin, amin. Evet, öyleyse. Teravih namazları aqqında soramaq ister edik, Mesfer oca. Teravih namazları, Allahqa şükür, elbette ki, teravih namazları er vaqıt olğanı kibi keçe, güzel. Cemaatnıñ sayısı kene aytqanım kibi çoqlaşa, elhamdülillâ. Er kün teravihler güzel bir şekilde, kerek olğanı kibi qılına, Allaha şükür. Onı da nafile soramadıq, çünki şimdiki nevbetteki levhamız aynı teravih namazınen bağlı olacaq ve seyircilerimiz bizge, mına Nuraddin bey de bile, telefon açıp soraylar, yani sual beriñiz, qadınlar da, misal, qoşulmaq isteseler ve bu Ramazan ayını ayrı bir müitte keçirmek isteseler, teravih namazlarına qoşula bilelermi? Elbette ki, qoşula bileler. Meselâ, bizde qoşulalar, onlar da arqa tarafta tepede yer bar, onlar da keleler, iftarlarğa keleler, iftardan soñ işte teravih namaz, yatsı namazınıñ vaqtı kelgeni vaqıt bizlerle beraber onlar da namazlarını qılalar, elbette ki, mümkün. Bizim endi cemiyetimizde belli olğan din ocası Raim oca Gafarov da bu sualge salmaqlı tolu cevap berdi. Keliñiz onı levhada seyir eteyik. Buyurıñız. Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Esselâmu aleykum. Bugün biz teravihten laf etecekmiz, çünki bilesiñiz, işte Ramazanğa ait bazı ibadetlerimiz bar ve onlardan birisi teravihtir. Endi kelgen Ramazanıñız hayırlı olsun. Mına bu aqşam endi teravihler başlana, ondan soñ da gece biz endi saura turıp, öz ağızlarımıznı qapatacaqmız, oraza tutacaqmız. Allahu Teala tutacağıñız orazaları qabul ve maqbul eylesin. Teravih degen söz aslında arapçadan rahatlamaq manasına kele ve bu musulmanlar içün sünnet-i müekkede, yani Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ devamlı olıp yapqanı sünnetlerdir, seyrek bir vaqıtlarda taşlağandır onları. Ve baqğanımız vaqıt kerçekten Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teravihni hem özü qılğan, hem cemaatke qıldırğan. Bilesiñiz, bu teravihnen alâqalı eñ meşhur bir hadis bar, o da nedir? Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teravihke kelgen bir kere, eki kere, üç kere cemaatnen beraber, ondan soñ bir keresinde kelmegen. Ve sabah namazına kelgeni vaqıt, onı beklegen cemaat degen ki, Ya Resulallah, sen qayda ediñ, biz bekley edik teravih, teravih qılmaq içün. O da ne aytqan, degen ki, men qorqtum sizlerge böyle farz dayın olur dep, onıñ içün soñ taşıp olamazsıñız dep, Onıñ içün kelmedim ve bu da köstere, er kes evinde de qıla bilir dep manasına kele. Faqat vaqıttan soñ Hazreti Ebu Bekir vaqtında da o şekilde devam etti. Amma Hazreti Ömer vaqtında, Hazreti Ömer camige kele, bir baqsa ki, er kes ayrı-ayrı bir şekilde teravihni qılalar. Ondan soñra dey ki, men bunlarnı bir imamın arqasına toplayım, onlar teravihni qılsınlar dep, bir imamın arqasında tayin ete imamnı ve er kes teravih namazını 20 rekât olıp qılalar ve ondan soñra öyle kele, Hazreti Aliniñ de bunen alâqalı güzel bir sözü bar, o dey ki, Hazreti Ömerge dey ki, nasıl ki sen böyle bir güzellik yaptıñ, aynı şekilde de Allahu Teala seniñ yatqan yeriñ nurlandırsın, dep buyurdı Hazreti Ali. Ve ondan soñ Hazreti Ömerden soñ işte 20 rekât qılına teravih namazı, Eki-eki rekât qılınması mümkün, ikişer yani rekât, amma daa ziyade bizde mında dörder rekât qılına, o da mümkün. Apaylar da aynı şekilde, bugün ne bugün baqğanımız vaqıt, işte ayrı qılmalar içün yerler bar, kirmek içün ayrı qapılar bar, hiç bir bir fitne ve sıqıntı olmağanı içün, aynı evde de qıla bilgenleri kibi, camide de, yani teravih namazlarını qıla bileler. Allahu Teala qılacağımız teravih namazlarını qabul ve maqbul eylesin, inşallah. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanına köre, ne ayta Peyğamberimiz, dey ki, kim çin yürekten ışanıp ve mukâfatını Allahtan bekleyip gecesini ibadetnen keçirse, yani teravihlerni qılsa, o vaqıt Allahu Teala onıñ günahlarını afu ete eken. İnşallah Allahu Teala mına şu Ramazan ayınıñ hürmetine cümle günahlarımızdan bizleri qurtarsın. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Allah razı olsun hocamızdan, çoq güzel añlattı ve olara da selâm sayğılarımız olsun aileleriyle beraber. Bütün küçük ve büyük aileye deymiz her zaman. Sevgili dostlar, endi keliñiz kelimelerin eñ güzeli, kelimelerin eñ qıymetlisi olan Quran-ı Kerimden, Allah kelâmından hocamıza bir rica etsek. Hocam, bir Quran-ı Kerimden başlasaq. Bir tanış olduq endi bir, endi buyurıñız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve leqad ketebna fiz-zeburi min ba'diz-zikri ennel arda yerisuha ibadiyes-salihun. İnne fî hâzâ lebelâğan liqavmin âbidîn. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Sadaqallâhul azîm. Amin. Allah razı olsun, ocam. Allah razı olsun. Diliñize, sesiñize, yüregiñize sağlıq. Böyle bir güzel oldı, ocam, çoq güzel oldı, e, Tamila hanım? Kerçekten pek. Ya, Quran-ı Kerimni diñledikçe diñlegiñ geliy. Yani, bu qadar böyle bir, kerçekten de böyle bir ayrı bir şeydir. Ya, onıñ yeri, o ses, o, işte, Ahenk, o maqam, o qıraat, zaten sözleri endi Rabbimiz, şükürler olsun Rabbimize ki, bize imkân veriy Quran-ı Kerim oqumaq ve diñlemeye. Ve şükürler olsun Rabbimize ki, bugünki künde bize imkân veriy ki, Rabbimizi añıp böyle Ramazanları yaşayıq ve tövbe, istiğfar, işte her türlü yap, bilip bilmeyip yaptığımız yanlışlara peşman olma imkânı da. Eger imkân ver, istemeseydi vermezdi ocam, doğru mu? Elbette. İnşallah affetmeyi de qazan, affedilmeyi de qazanırıq. Hocam, endi Tamila hanım, izin verseñiz, keliñiz endi mevzuya gireyik, ne dersiñiz? Buyurıñız, buyurıñız, elbette. Sevgili dostlar, cemaat. Biz cemaat sözüni çoq yerde işletemiz, amma cemaatın sözüniñ içinde neler var? Cemaat nedir? Onıñ ehemmiyeti nedir, fazileti nedir, faydası nedir, zararı nedir? Varsa eger zararı, amma zararlı ola, amma nelerde ola, nasıl toplumlarda ola? Hocamız ve misafirlerimiznen keliñiz beraberlikte, hocam, cemaat nedir, Cemaat deyip neye derik? Ondan soñ devamında da bir gene bir sorum olacaq. Buyurıñız, ocam. Biz er vaqıt işiter edik qartlarımızdan, büyüklerimizden. Er vaqıt, ale daa işitemiz, er vaqıt aytalar, yani cemaattan ayırılmañız, cemaat ile beraber oluñız. Bunı epimiz biz bilemiz. Balalıqtan işitemiz. Yani şimdi biz Bunı dedikleri vaqıt, cemaat aytqanları vaqıt, elbette ki, biz büyüklerimizni qast etemiz öncelikle. Amma elbette ki, normalde cemaat bu topluluq demektir, toplum demektir. Diniy bir termin olaraq asıl cemaat şeylerden, hadislerden baqacağımız, baqtığımız vaqıt, Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm, onıñ sahabeleri, onıñ sahabeleriniñ işte yolunı takip etkenler, o yolğa uyğanlar cemaattır normalde. Asıl cemaat budır. Evet. Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm, yani hadisler çoqtur, meselâ, sizlerge dey, sahabelerimin yolunı tutmañıznı tevsiye eterim, dey. Örnek cemaat. Elbette ki, ondan soñra gelenlerin, yani sahabeden soñra gelen dönemin ve kene de ondan soñra gelen dönemin, üç dönem var, üç asır var o yerde, sahabeniñ Peyğamberimizle aleyhisselâtu vesselâmnen beraber yaşadığı vaqıt, ondan soñra gelen vaqıt biz oña tabiinler vaqtı aytamız, yani sahabelerni körgen insanlar, büyük insanlar ve üçünci dönem, Etbau tabiin ya ya da tebeu tabiin, sahabelerni körgenlerni körgen insanlar dep aytamız. İşte bunların yolunı tutmañıznı tevsiye etem. Çünki eñ doğru yol, eñ güzel yol bunların yoludır. Asıl cemaat budır. Ve Peyğamberimiz aleyhisselâtu vesselâm o yerde cemaatnı tevsiye etmeleri, tevsiye etmeleri kerçekten, yani kerçek manada Doğru cemaatın, kerçek cemaatın kimlerden ibaret olduğını. açıqça köstermekte. Meselâ, diger hadislerinde ümmetim 70 üçe ayırılacaq dep buyura. Öylemi? 73 fırqaya ayırılacaq. Amma yalnız bir tanesi, fırqayı naciye. Fırqayı naciye demek, azaptan qurtulacaq olan, cehennem ateşinden, azabından qurtulacaq olan bir fırqa, bir toplulıq. İşte o toplulıq. Peyğamber Efendimizniñ yolunı aynen, sahabeniñ yolunı aynen böyle izlegen, oña tabi olğan, o yolnen kitkenler cemaattır. İşte, bu hadiste Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm açıqça köstermekte, asıl cemaatın kim olduğunı, o añlayışnı, sahabeniñ, Peyğamber Efendimizniñ sahabeleriniñ añlayışını taşığan, aynı o yolda milim-milimisine, santimetrine qadar, yani Çetke çıqmaq yoqtır. Çetke çıqtıñmı, o cemaattan ayırıldıñ. Şimdi er kes özüni cemaat dep aytar. Cemaatlar çoq ola bilir. Yani cemaatlar çoq ola bilir. Amma biz buna daa sünnet ehli deymiz. Sünnet, asıl sünnet ehli cemaat bir tanedir. Bu arada teleseyircilerimize gene hatırlatacağım, telefonlarımız çalışa, programımız canlıdır. İşte, ekranlarda köredirsiñiz. Tamila hanım. Eskender ağa, sizden soramaq ister edim, mına şimdi iftarlar deviri, elbette cemaat toplana. Siz nasıl müitni özüñiz özüñiz farq etesiñiz, neni ayrıca qayd etmek ister ediñiz? Bir de onı qoşacağım, sözüniñ quveti, bir hocamızın bir cemaatı olaraq, diniy olsun, hayatiy olsun, farq etmez. Özüñizni nasıl köresiñiz ve cemaattan ne hiss etesiñiz? İşte Tamila hanımnı da sordıq beraberlikte. Buyurıñız. Şu orazaları, orazaları tutqanım başlağan edim. Üçer kün tuta edim. Baba eki yıldan berli er kün Er areket oraza etem. baştan başa qadar. Başından soñunacaq keçirmege. Allah qabul eylesin. Mına Mesver ocamız, maşallah, subhanallah, bizi, bizim Saq rayonına pek bile adamlardan pek yahşı. Eskender ağa, sözüñizni bölecem, eyiligiñiz yürüsin. Seyircimiz bizge telefon açtı, keliñiz, bağnı qabul eteyik. Arada telefonnı alamız da, onıñ içün soñ devam eteyik. Alo, buyurıñız. Selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm, Ramazan hoş ayı keldiñiz. hayırlı olsun sizge. Bir sualim bar sizge. Buyurıñız. Közge tamçılamağa tamçiler oraza vaqtında olamı, yoqmı? Çoq sağ oluñız, Alla razı olsun. Nasıl dedi? Mümkün, men aytam, Közge men bugün, tamçı, men bugün, kaplya. men bugün bu Tamızmağa. sualni berdim Mesver ocağa, közge mümkün dedi, amma burunğa, ağızğa olmay dedi. Tamam, Mına, cemaattan cevap aldıq. Kelgende, kelgende bu, bu sualni men berdim. Evet. Bugün qonşum da, apayım soyu da onı soradı, Eskender ağa mümkün, men bilmeyim dedim. No, men belesem közge mümkündir, no, burunnen ağızğa mümkün Hocam, degildir dedim. buyurıñız. Elbette ki. Doğrumı? Öyle mi? Aramız doğru ayttı. E, Bilgenimiz közge, öyle. közge olur. Bilgenimiz öyledir inşallah. Evet, közge olur. Bu arada onı da aytacağım, bizim bugün iftar verecek qardaşlarımız geldiler. Bizim bunda studiyamızın bir tarafında birazdan görürsüñiz, iftar masamız var, onı da donatalar. Allah razı olsun, büyük aile işte. Buyurıñız. Asılında men bir şeyni qoşmaq ister edim, yayınımız devamında biz bugün, cumaertesi ve bazar künleri olacaq Faydalı ilim adlı rubrikanı başlaymız ve anda çeşit oraza ile bağlı, hayatımız ile bağlı olğan sual-cevap ve bu tamızmaq, kapli, degen mesele de o yerde olacaq, onı daa tafsilâtlıca ögrenirmiz. Öyleyse, evet, inşallah. Seyircimize çoqtan-çoq teşekkür, inşallah cevabı eşitmiştir. Sayğı-sevgiler, oraza mübarek olsun, aileñize ve bütün, sormaya da yetiştiremedik, nereden telefon açmış olsa, oralara er kese selâm-sayğılar. Hocam, şimdi bu cemaat dedik, ya Çervonnıy köyüniñ imamı da qoşulsa güzel olacaq işte, cemaatlaşıñız ya cevaplarda da. Hocam, cemaat dedik, Cemaat, bir de birlik sözü var yani. Birlik, birlik, birlik diyen söz bizde çoq qullanamız, doğrumı? Birlik nedir? Bu cemaat sözü ile birbirine benzeyişi varmı? Aynı şeymi? Ya farqlımı? Bunı da bir söyleseñiz, ocam. Aslında aynı şeydir, Nuriddin ağa. Zaten insan tek başına yaşayıp olamaz. İnsan insanğa muhtactır, bir toplumğa muhtactır. Onıñ içün, elbette ki, birleşmeleri kerek. Amma hayır yolunda birleşenler var, şer, yaramay yolunda, günah işleme yolunda birleşenler var. Onı, ona, onı diqqate almaq kerek. Meselâ, ayeti kerimede Rabbimiz, Ve taavanu alel birri ve't-taqva. Yanlış hatırlamasam, öyle. Yani doğru üzerinde, öylemi? Doğru, yani günah değil de, günah olmayan doğrulıq üzerinde, yol üzerinde birleşiñiz, hayır yol üzerinde birleşiñiz. Ve lâ taavanu alâ alâl ismi vel udvan. Yani günah işleme, böyle çeşit türlü çirkin areketler, öylemi, ters areketler şeyinde birleşmeñiz dep buyura. Çoq güzel, ocam. Allah razı olsun. Evet, bizim şimdi bir Ve kene mına bu cemaatqa qoşulmaq meselesini közde tutsaq, balalıqtan bala alışacaq cemaatqa. Ve biz köremiz ki, mına Nuretdin bey er yıl Saqqa barıp, siziñ iftarlarıñıznı çeke ve er vaqıt ayta ki, bala meydançıqları da pek güzel yaptırılğan sizde, anda çeşit renkli, bala içün er şey bar. Ve kerçekten de bu balanıñ kene de bu cemaatqa qoşulıp, Terbiye körip, adetlerimizni ögrenip ve olarnı yaşap, bu tesiri büyük ola. Ve şimdi men, ileride levha olacaq, men biraz añlatayım bir cümle ile. Qırım musulmanları diniy idaresi yanında Faydalı ilim adlı maarif diniy leyhamız çalışmaqta ve olar da, elbette, balalarımız ile, yaş nesil, gençlerimiz ile çoq çalışmaqta. İlk sefer bu yıl büyük bir festival, yarış keçirildi, onıñ adı Özüni köster. Yani bala öz istidatını, bütün mearetlerini kösterdi. Sport da bar edi, santıraç oyunları, oyun, şiirler, dua oqudılar ve kerçekten bu yarışta çoq bahşışlar, taqdirlengenler de oldı. Keliñiz, bu aqta ikâye etken levhanı da beraberlikte seyir eteyik. Aprelniñ 28-inde Qırımnıñ merkezinde Özüni köster yaş istidatlar festivali ötkerildi. Mezkür yarış Qırım musulmanları diniy idaresiniñ erkânında faaliyet köstergen Altı nesil bala-gençler klubı tarafından teşkil etildi. Festival iştirakçileri dört nominatsiya boyunca, natıq ve teatr sanatı, ameliy-süslü sanat, intellektual yarışlarda ve sport saasında istidatlarını numayış ettiler. Diniy idaremiz tarafından böyle kölemli ve böyle seviyede bala festivali ilk kere ötkerildi. Faydalı ilim leyhasınıñ rehberi Zeyneb Bairova merasimniñ başında yarışnıñ maqsadı ve emiyetini añlattı. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ eñ esas yollarından birisi, balaçıqlar, sizleriñ bu inkişaf yolunı açmaqtır. Men bellesem, epiñiziñ hatırasında Ramazandan evel böyle güzel bir müit içinde bulunmaq ve güzel bu teessuratlarnı bütün ömür yüregiñizde taşımağa nasip olsun, inşallah. Kerçekten de fidan salonı rıqma-rıq toldı. Özüni köstermek içün Qırımnıñ farqlı köşelerinden 35 bala keldi. Eyecanlı daqqalarını tek iştirakçiler degil de, olarğa destek köstermege, qol tutmağa kelgen ana-babaları, ocaları, tata-qardaşları da keçirdiler. Balalarınıñ istidatı ve ustalığına tecribeli jüri azaları qıymet kestiler. Allağa şükür, aramızda böyle balalar bar, demek, tilimiz ve medeniyetimiz coyulmacaq, inşallah, ileri devam etecek. Nu, tsel takih meropriyatiy, formirovaniye kulturı, yazıkovoy kulturı, da, ştobı naşe podrastayuşçeye pokoleniye, koneçno, izuçaya stihotvoreniye, stavâ stsenki, pokazıvalo, kak kak narod segodnâ stremitsâ k izuçeniyu svoego yazıka. Nujno, ştobı aktivney şkolı s izuçeniyem krımskotatarskogo i russkogo yazıka podklüçalis k takim meropriyatiyam. Neticede şiir ve teatrocılıq nominatsiyasında eñ istidatlı olaraq Ametova Alime ve Bebişeva Aliye belgilendiler. Santıraç oyunına qoşulğanlar arasında eñ yüksek neticeni Seytumer Yakubov kösterdi. Ameliy süslü sanat nominatsiyasında Dervişeva Meryem birincilikni qazandı. Yarışnıñ eñ kiçik iştirakçısı, beş yaşındaki Aybike Bairova mahsus yarlıq ve bahşışnen taqdirlendi. Seyircilerniñ alğışını qazanğan Ablâzova Safiye, Abdullayeva Saadet ve Anafeyeva Melekke Qırım Media Merkezi tarafından ayrı ediyeler berildi. Мы очень рады, просто я в последний момент думала, что все, мы ничего не получим, но оказывается первое место. Мы готовились в начале, все каникулы пошли на один конкурс, заняли третье место. Опять готовились, пришли сюда и первое заняли. Мы в шоке, да? Да, в шоке. Biz bu yarışqa özüni köstermege keldik. Men Eski Qırımdan. Men Qurman qasabasından. Episi balalar pek güzel yırladılar. Olar episi tırıştılar ve ğalebelerini qazandılar. İştirak etmege, nu, ştobe men qorqmaydım başqa iştirak etmege. Qazanmağa öyle. Festivalge qoşulğan er bir balaçıq fahriy yarlıq ve bahşışnen taqdirlendi. İstidatlar yarışı aqiqiy bayramğa çevirildi. Balalarnıñ yüzündeki tebessüm, ana-babalarnıñ sevinçleri, teşkilâtçılarnıñ niyetleri ve emekleri boşuna çıqarmadılar. Bu balalar, bizim ümütimiz ve parlaq kelecegimizniñ fidanlarıdır. Aliye Seferşa, Deliver Memedjanov, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti. Tamila hanım, devam mı? Devam, elbette. Öyleyse, keliñiz, biz biraz evel birlik dedik ya, bizim iftar ketiren qardaşlarımız da buradalar. Birazdan anda keçecem, inşallah. Hoş keldiler, sefalar getirdiler. Hocam, vaqtımız coymayıp, şimdi bir, böyle bir mesele var. Cemaat emir istermi, emir ve itaat istermi cemaat? Bunı bir söyleseñiz, ocam. Elbette ki, Nuruddin ağa, cemaat emir ister, emiri de itaatnı ister. Rabbimiz Quran-ı Kerimde şöyle buyura, Bismillahirrahmanirrahim, Ve etiullaha ve rasule ve ulil emri minkum. Yani Allaha itaat etin, Resule, Peygambere itaat etin ve aranızdaki olan emirlere itaat etin. Aramızdaki olan emirleri de biraz açıqlasañız, ocam. Şimdi, meselâ, künümizde bizim emirimiz kim? Evelallah. Evelallah, elbette ki, Müfti beyimiz, Hacı Emirali efendimiz bizim başımızdaki emirimiz. Selâmlarımız, sayğılarımız olsun bütün inşallah da onunla beraber. Evet. Eğer eñ aşağıdan alacaq olursak, meselâ, qorantada, ailede erkek kişi, ondan soñra işte yaşadığı bölgede, meselâ, imamlar ola, olur, meselâ, imamlar. Böyle şey, umumiy, umumiy olaraq aldığımızda, elbette ki, devletimizde başımızda bir emirimiz var, müfti beyimiz var. Şimdi böyle bir laf var. Baş başa tabidir, baş da şeriata tabidir. Biz ona tabimiz, ona uyamız, o da şeriatqa uya, elbette. Hocam, siziñ dedigiñizden baqam da, yani gerçekten de, şimdi siziñ dedigiñiz diyende de, işte dinimizin añlattığına göre, yani zaten, zaten bizim bildigimiz bir şey var, her şeye bizim ihtiyacımız var. Rabbimizin bir şeye ihtiyacı yoq. Elbette. O neyi qoymuşsa quralı, bizim gelecegimizi, bizim hayatımızı, biz içün faydalı olmasını şey etip qoymuştır. Buyurıñız, bir şey diyecektiniz. Telefon bağımız bar, keliñiz, cevapnı bağnı alğan soñ. Alo, biz sizni diñleymiz. Alo. Buyurıñız, aytıñız. Alo, selâm aleyküm, studiya, selâm aleyküm, Nuriddin efendi. Tutqan, tutqan orazalarıñız Alla qabul etsin. Allah razı olsun, siznen beraber. Menim adım Aliye, men İslâm Terek qasabasından size telefon açam. Hoş keldiñiz. Sizi davet etmege ister edik, bizim qasabamızğa, bizim iftarlarımızı etmege. Siz çoq-çoqtan Saq şeerlerinden, köylerinden iftarlarnı körsetesiñiz. Bizim İslâm Terek qasabasımızda balaban büyük camide bu yıl balaban iftarhane quruldı. İ biz sizi davet etmege ister edik bizim iftarımızğa. Öyleyse, siz, baqıñız, bu nomerimiz var da, programmadan soñ anda telefon etiñiz, ya telefon nomeriñizi qaldırıñız şimdi, men size telefon açacağım. Men oraya dedim, baqıñız, Qırımın. Biz siziñ peredaçalarıñızdı, siziñ peredaçalarıñızı çoq baqamız qorantamıznen. Siziñ pek begenemiz i ve sizden pek tanış olmağa ister edik. Allah razı olsun, kelip tanışacağımız inşallah, Ramazanıñ bir bereketi olur bütün qardaşlarımıznen. Ve men İslam Tereke de söyledim, dedim, baq, haber bekleyim sizden dedim. Yani Qırım'ın dört köşesine haber yolladım ki, bekleyim, aytıñız, keleyik. Haber etiñiz. Ayse, Öyleyse. öyleyse men, Nureddin efendi, men bizim köy imam, imamımıznen laf, laf eterim, sizi obязательno, lütfen sizi iftarlarımızğa çağırarıq, davet Şimdi etemiz. öyleyse, şimdi mennen laf ettikten soñ öz nomer telefonıñızı veriñiz, men programdan soñ size telefon açacağım. Yahşı, sağ oluñ. Selâm sayğılarımız olsun. Çoq sağ oluñız telefon Evet. açqanıñız içün ve yayınımızğa qoşulğanıñız Bizim de içün. şimdi ezanımız yaqınlaşa. Teşekkürler. Unutmañız, telefonıñızı bıraqıñız. Hocam, devam, devam, devam ve birazdan ezan. İşte dedik ki, elbette ki, cemaat emir gerektirir. Evet. Emire itaat mutlaqa gerektirir. İşte cemaatlardan görürsüñiz telefon. Aha. Şimdi Nureddin ağa, dediğim kibi, Baş başqa başta şeriatqa tabidir. Biz oña uyamız, o da şeriatqa uymaqta. Onıñ içün Müfti beyge tabi olmaq, oña uymaq, o, Peyğamberimize uymaq demektir. Kitabımıza, Quran-ı Kerimimize, öylemi, uymaq demektir. Peyğamberge uymaq, Allaha uymaq demektir. Vallahi hayattan bir güzel bir misal aklımda aklıma geldi şimdi ama hocam Allah razı olsun güzel güzel anlatıysıñız. Vaqıt da öyle tez keçip gitti ki böyle vaqıtta Tamila hanım ma bu saatı biraz toqtatayıq ya biraz vaqıt tez keçiy ya. Bizim ezanımıza yaqınlaşıyıq. Yaqınlaşamız ve siziñ daa vazifeñiz bar. Öyleyse vazifemiz budur. Misafirlerimiz gelen bize yemek getiren qardaşlarımıznıñ yanına keçecem. Sevgili dostlar, siziñ izniñizle men olarnen hem bir selâmlaşayım, hem bir hoşbeş yapayım. Burada, ay, sağ oluñız. Asselâmu aleyküm. Aleyküm selâm. Nasılsıñız? Allah razı olsun. Yahşısıñızmı? Sizler de iyisiñiz inşallah. İyi misiñiz? Ay, maşallah. Qardaşım, hoş keldiñiz. Men mikrofonnı biraz heyecandan mikrofonnı unuttım amma, sağ oluñız, teşekkür ederim. Ağam, buyurıñız mikrofonnı, bir adlarıñızı aytıñız, tanış olayıq, adıñız, soyadıñız, sizler beraberlikte. Er kezden, er şeyden önce selâmun aleyküm. Ve aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Allah razı olsun. Mübarek Ramazan ayı tüm İslâm alemimize hayırlı uğurlı olsun. Cümlemize Allah razı olsun. Benim ismim Ayder, soyadım Minaliyev. Bugün üçtekiside iftarda bulunuyoruz. Kendi yerimiz burada Aqmeçitte. Lenina soqağında. Lenina soqağında Lenina nomer soqağında. qaç, onı da aytıñız, hocam. Nomer bir. Nomer bir. Lenina Nomer bir. Orada neler, nedir orada? Abi, orada türk usulü döner kebabımız, iskenderimiz, tavuq, yani dana eti, mercimek çorbamız çoq güzel, yani artıq kim Türkiyede bulunmaq isterse, Oraya gelince kendisini orada bulur. Türk yemeklerini orada Aynen, aşasa olur. aynen. Sevgili dostlar, işte bizim Ramazanımızda bize beraberlikte böyle helal işte çalışan qardaşlarımız, lokantalarımızdan böyle bir geçen yıl da yapmıştınız, bilirsiñiz. Allah qabul eylesin deyim şimdiden. Qardaşım, siz beraber çalışırsıñız, ya? Ortaqlar. Ahtem. Ahtem. Ahtem zovut, da. Evet. Работаем на улице Ленина, 1. Приходите, всех ждем, где провести можно Вкусный ифтар, Да. Искендер, как сказала Айдер ağa. Evet. Мерджимек у нас есть, да, на первое. У нас фирменная пита, Evet. где очень вкусно можно поифтарить. И пусть Аллах примет пост, который мы все держим. Amin. Allah razı olsun. Bu qardaşımız sizde çalışıy, ya? Arkadaşımız Adı bizde nedir çalışıyor. qardaşımıznıñ? Selâm aleyküm, sayğılı musafirler. Menim adım Ahtem. Evet. Men çalışam Ayderge ve Ahtem ağamnen. Beraber çalışasıñız. He, urbaları da öyle güzel. E, şimdi, dostlar, ben, menim, mikrofon sizde olsun. Qardaşım, baq, bütün teleseyircilerimizin adından, böyle büyük aile deyik de, beraberimiz, böyle beraberlikte Ramazannı keçiremiz. Ve biznen beraber burada Ramazannı keçirip iftar, Allah qabul eylesin. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Keseñize bereket, canıñıza sağlıq. Biriñiz bin olsun. Yani biz bunı deyeceğimiz teleseyircilerimizin de adından ve gene bir yaqında bu bizim Kazlıoğlu soqağınıñ qar, böyle qarşımızda bir yeriñiz açıldı. Yerim, tabii. Numara qaçtır? Böyle 52. 52. 52 ya. 52 numarası. Sevgili dostlar, bizim televideniyamız 45 A, işte bizim durak avtobus ostanovkasınıñ qarşısında çiçek ve samsa, işte etli ökmek, böyle ökmek böyle açıldı. Gene siziñki ya o? Men demek istedigim nedir? İşte şeherde Men hatırlarım, Samarqandda gece yarısı bile aç qalmazdın yani. İnşallah Burada da burada da yavaş-yavaş öyle qalmazsınız. ola. Onıñ içün Öyle, haberleri inşallah. olsun, varsınlar, aşasınlar. İşte belkim iftar vaqtı tez iftarıñızı yapmaq kerek olur, varırsıñız. Allah razı olsun. Cümlemizden abi. Size, işte baqam bugünkü yemekler bir-birinden güzel. Allah her kese nasip etsin. Amin. Size men demek isteyim ki, qardaşlarım, yarın da görüşecemiz inşallah beraber. Siz öyle rica ettiñiz. Biz de Siznen beraber olmaqtan çoq mutluluq Allah razı duyamız. Allah qabul etsin. Yani bereketini versin. Aileleriñize de buradan selâm sayğılarımız olsun. Her zaman bir birlikte olmamız bizi her vaqıt sevindirir. Sağ olun. Çoq sağ oluñız öyleyse. Sizler de sağ olun. Biz siznen şimdi biz ezan oqulacaq, ora geçecemiz. Allah qabul etsin. Allah razı olsun deyim tekrar. Hoş keldiñiz, sefalar getirdiñiz gene. Allah razı olsun. Sevgili dostlar, endi biz elbette ki ağız açar vaqtımız geliy. Tamila hanım, ne qadar vaqtımız qaldı? Bir daqqa, yaqlaşıq bir daqqa, belki de 50 saniye qaldı ve men qayd etmek isteyim ki, Aqmescitte, merkeziy Kebir camide er kün iftarlar çadırı çalışmaqta, dostlar. Anda pek çoq insanlar toplana. Cemaatımız, yaşlar, gençler, studentler, keliñiz, siz de qoşulıñız. Ve daa bir ilân etmek isteyim ki, bu iftarlarğa tolusınen ya da qısmen qoşulmağa istegen insanlarımız olsa, keliñiz, müftiligimizge kelip, mahsus mesüliyetli olğan İnsanlarımız, ocalarımız ile aqıl tanışsınlar, bütün inceliklerni, hususiyetlerni bilsinler ve, elbette, qoşula bileler bu iftarlarğa. Kene de niyetinizni Allah qabul etsin, dep aytmaq isteymiz. Evet, amin, amin. Amin, ya. Amin. Yani, endi ezana keldik, ya? Ya, yavaş-yavaş yaqınlaşamız. Allahu Ekber. Sekiz saniye qaldı. Sayğılı dostlar, mına şimdi siz de ağız açacasıñız. Can! Oraza, iftar müitiniz Hocam, evde son bir duasını bereketli da, olsun. inşallah duasını da oqur hocamız. Şimdi ezan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lâ ilâhe illallah. Hocam buyurıñız. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmin gadan neveytu feğfir li zunubi bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Allah razı Allah olsun. qabul etsin. Buyurıñız. Allahu Teala bütün ibadetleri, oroz, orazaları cümlemiznen beraber, halqımıznen beraber cümlemizin orazalarımızı qabul eylesin. Tekrar hoş keldiñiz. Allah qabul etsin ve men qısqa bir haberni oqumaq isteyim seyircilerimiz içün. Qırım Müftiliginde Qırım musulmanları diniy idaresiniñ reberligi ve Sudaq rayonınıñ Bogatovka, Bağçasaray rayonınıñ Viktorovka köyü, Aqmecit rayonınıñ Molodöjnoye ve Krasnolesye köyleriniñ din cemiyetleri ile körüşüv keçirildi ve bu körüşüv ne ile bağlı oldı? Camilerniñ vesiqaları resmiyleştirilmegeni içün elektr energiyasız qalğan camiler meselesi muzakere etildi. Aslında, evel de bu haber endi belli edi. Ve neticeler. Müfti muavini Ayder oca İsmailov aytqanına köre, şimdi men tsitata aytam, Ayder ocanıñ sözleri, Bizim tarafımızdan yerli RESlerge, elektr energiyasız qalğan camilerge Ramazan ayı devamında yarıqnı bermek ricası ile ve camilerniñ çalışqan qanunlar mücibi resmiyleştirilmesi şartınen kefalet mektüplerini yolladıq, dep ayttı Ayder oca. Ve bundan da ğayrı, kene de Ayder İsmailov bildirgenine köre, al-azırda Qırım musulmanları diniy idaresiniñ destegi ile problemli meseleler olğan camilerde topraq ve inşaat vesiqalarınıñ resmiyleştirilüvi başlanğanını bildirdi. Ve bu büyük körüşüvde, elbette, Qırım Müftiliginiñ reberligi ile. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Dumasınıñ deputatı Ruslan Balbek ve Balbek ve Milletlerara munasebetler, sürgün etilgen vatandaşlarnıñ işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov da iştirak ettiler ve olar da öz nevbetinde elektroenergiya ve camilerniñ tezleştirilgen resmiyleştirüv meselesinde öz destegini köstermege vaade ettiler. Ve baqıñız, bu yayından bir saat evel telefon açtıq, bağlandıq, soradıq ve soñki haber, Şimdi Bağçasaray rayonınıñ Viktorovka köyü, Aqmescit rayonınıñ Molodöjno ve Krasnolesye köylerinde endi elektroenergiya bar. Endi tünenden berli endi camilerimiz svetsiz degil. Quvançlı haber, endi kene de cemaatımızğa hayırlı olsun deymiz. Camiler aydın olduğu kibi gözüñiz de aydın olsun. Öyleyse, sevgili dostlar, çoq teşekkür, Tamila hanım, çoq müim şey. haber edi, onı Evet, evet, seslendirmek çoq kerek güzel. edi, kerçekten. Evet, evet, yani elbette ki, sabır kerek, işte meseleler çözüle, çezilir. İnşallah çezilmeyip qalmaz. Bir de, hoca, şimdi bizi, keliñiz böyle yapayıq, sevgili dostlar. Herkesin sofraları şimdi açıq, endi siz Bismillah da dediñiz. Sizlere de afiyet olsun, Allah bereket versin. Sağlıq-selâmetlik, qazançlarıñız hayırlara nasip olsun. Sizlere de afiyet olsun deyik, biz de endi iftarımıza keçeyik. Amma sizleri biz iftar vaqtında da böyle güzel bir levhamıznen Sakka kitecemiz diycemiz ve Saktaki bir, eki kün evel olduğumuz iftarnı seyir etecemiz beraberlikte. Ve cemaat kerçekten de aktif olan yerde nasıl ola bir baqayıq. Afiyet olsun. Buyurıñız öyleyse masaya. Sizge de eyi seyirler, levhanı baqmañız. Buyurıñız. Mikrofonu balalara vereyim. Adlarıñızı aytıñız, adlarıñızı. Adıñ nedir seniñ? Menim adım Bilâl. Bilâl, seniñ adıñ? Menim adım Muzafer. Sen ayt. Menim adım Amit. Amit, seniñ adıñ? Menim adım Hamza. Hamza, endi bir yana ver, bularnen de tanış olayıq. Amina. Amina. Bu Amina qızımız çoq tatlı, yigitlerimiz. Seniñ adıñ ne edi? Mansur. Mansur. Menim adım Mustafa. Tut. Hudayberdi. Hudayberdi. Çoq güzel, Allah verdi yani. Allaha şükürler olsun. Allah verdi. Sen er zaman şükür, tut mikrofonu, er zaman şükür etesiñ, baq, adıñ da güzel, baq, Huday verdi, Allah verdi, e? Şükür etesiñ. Şimdi maña aytıñız, balalar, bugün siz bunda ne içün keldiñiz, ne yapasıñız bunda, aytıñız. Prişel pomogать. Yardım etmeye keldiñiz, öyle mi? Yahşı, ondan başlayıq. Biraz şey oturıñız. Ramazan. Siz, Ramazan nedir? Ramazannı siz nasıl bilesiñiz? No, Ramazan это искупление грехов своих. Nasıl? Искупление грехов. Evet. Получить Evet. savap. Evet. Kim ögretti size onı? Bir laf ettiñiz beraber, beraber. Kimler ögretti size bunı? E, ocamız bizim, Misver oca. E, ögrete, e? Ramazan ayı yardımcı ayı bolacaq. Evet. Ramazan ayında yardım etmek kerek, e? Bereket ayı, yardımcı ayı bolacaq. Evet. Siz oraza tutasıñızmı? Biz oraza tutamız. Qaç yıldan beri oraza tutasıñız? Eki yıl. Eki yıldan beri, e? Maşallah. Sağ oluñız. Mektepte oquysıñız epiñiz? E, e. Lesnovka mektepte, on bir klassta oquymız. Sen on birde misin? E, e. Sençi? Onuncı. Onuncı? Maşallah. Sen qaçıncı sınıfta oquysıñ? Klass. Kakoy klass? Класс tretий B. Sençi? Sen, sen ayt. Ya ne v şkolu. Ha, daa mektebe varmaysıñ. Haya, yahşı. Şimdi balalar, balalar, sizler mana bugün keldiñiz, mında yardımcı, yardım etesiñiz, e? Sizler aytıñız, ne yaptıñız bugün, bunda ne yapasıñız, neler yapasıñız, yardımcı olasıñız, ayt. Neler, ötmek taşıdıñız, stolları, masaları qurdıñız, öyle mi? Ayt, ayt. Biz ötmekni. Büyüklere yardım etesiñizmi? Mında, e. Sen bir şey aytacaqmı? Ayt. Nu, mı pomogaem, mı pomogli stol nakrıt. Mı pomogali, mı pomogali taskать süda yedu, vodu, держали oraza. Ay, oraza tutasıñ, e? E. Vay, maşallah! Qaç yaşıñ var seniñ? Qaçıncı sınıfta oquysıñ sen? Men ekinci. Sençi? Ekinci. Sen de oraza tutasıñmı? Tutasıñ, e? Vay, maşallah! Şimdi qıyın olmaymı? Suv içkiñ kele belki. Şimdi aytıñız, gel bu yana. Balalar, mektepte yahşı oquysızmı? Yahşı, laf ettiñiz. Mektepte nasıl oquysıñız? Yahşı. Yahşı oquysıñ, e? Pek yahşı. Yahşı. Yahşımı? Ana, soñ bir sport, sport varmı sizde? Sportqa yüresiñizmi? Nasıl sport? Mende dzüdo. Sende dzüdo? Sende? Tekvondo. Maşallah, bu etrafım sportçılar doldu. Sende de varmı sport? Dzüdo, no ya skoro poydu toje na taekvondo. Öyle mi? Tekvondo yahşımı? E. E, onı da, onı da ögren. Sen varasıñmı sport? Dzüdo. Ya, gerçekten de, valla bilmey edim, mana kendim de şimdi sevindim ya. Sizlerde de varmı sport? Nasıl? Borba, grekorimskaya borba. A, bir yerlerde küreştiñmi? E, e. Maşallah, balalar ya, aktiv balalar. Sende de varmı sport? E. Qaysı? Grekorimskaya borba. Burada yavaş olmaq kerek ya, etrafım sportçular. Sende de mi var? Şimdi de karate deseydi. Ne var sende sport? Qaysı sport? Kakoy sport? Чем занимаешься? Занимаюсь дзюдо. Дзюдо. Birisi karate demedi, öyleyse men karate deyim öyleyse. Olur mu? Men de karateci olayım. Mümkün mü? Balalar, şimdi aytıñız, boş vaqıtlarıñızda ne yapasıñız? Oynaymız. Oynaysıñız. Kene ne yapasıñız? Oquyım Quran. Quran oquysıñ. Aa, boş vaqıt degil, o, o eñ meşğul vaqıttır aslında, doğrumı? Men sulerni ögrenem. Ne ögrenesiñ? Sura. Suralarnı ögrenesiñ. Ay, maşallah. Sizler ne yapasıñız? Öyle boş vaqıtlarıñız olamı siziñ özü? Yoq, bizde boş vaqıt yoq. Ders yapamız, anağa, babağa yardım etemiz, medresege yardım etemiz. Sençi? U menya тоже практически времени нету. Да? Да, помогаю родителям в огороде тоже и вот в мечети. Öyleyse keliñiz böyle yapayıq. Bir sureden, ayattan bir oqur mısıñız, bir bildigiñiz bir oquñız. Millet toplana, şimdi ezan olacaq. Anı ne bir. El-Fatiha. Buyur, buyur, bir El-Fatihayı buyur. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyake na'budu ve iyyake nesta'in, İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağzubi velezzalin, Amin. Men Qulhualla aytaman. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sen bilesiñmi? Buyur. Men bilem suranı Qadr. Buyur. İnna enzelnahu fi leyletil qadr, ve ma adrake ma leyletul qadr, leyletul qadri hayrun min elfi şehr, tenezelül melâiketu ve-ruhu fiha bi-izni rabbihim min kulli emr, selâmun hiye hattâ matla'il fecr. Vay maşallah Allah qabul etsin buyur. Nas. Buyur. Bismillahirrahmanirrahim Kul auzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvasvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Amin. Allah qabul etsin. Şimdi baqıñız balalar, men size bir şey aytacağım. Allah qabul etsin, çoq güzel, sağ oluñız. Yaqın kel. Biraz yaqın keliñiz de. Baqıñız, şimdi sizni bütün Qırım balaları köre. Qırımda dostlarıñıza, balalara ne aytmaq istersiñiz? İslâm men sağa selâm aytayım, Oraza bayramıñız hayırlı olsun, mubarek olsun. Peredayu selâm Emadinu i jelаю emu хорошо провести Рамадан. Allah razı olsun. Men siz tutuñız oraza, üyde. Ana-babaya? Ana-babaya yardım etiñiz. Ay, maşallah. Sen ayt, ne aytacañ? Siz держали пост, делали namaz, oquy Quran, учили суры. Держал oraza, Çitali Quran, uçili sure. Oraza hayırlı olsun! Çoq sağ oluñız, Alla razı olsun. Bütün Qırım musulmanları selâmlıyorum. Allahu Teala bizi bu yıl da mübarek Ramazan ayına qavuştı. Amin, amin, Ve Allahu inşallah. Teala bu Ramazan ayını dop-dolu keçirmeye ve bayramlara qavuşmaya inşallah bize nasip eylesin. Amin, Ve çoq kelecek şükür, çoq Ramazanlarda da inşallah böyle beraberce iftar yapıp, namazlarnı qılıp, ibadetlerni keçirip, daa çoq-çoq Ramazanları bize nasip eylesin inşallah. Muhterem dostlar, namaz qılındı. İşte kördiñiz, camide aqsaqallarımız, orta yaşlılarımız, ösmürler ve balalar hepsi bir yerde omuz-omuza namaz qılındı. İşte Ramazanımız ne güzel ve cami herkesi birleştire. Şimdi biz namazdan soñ işte yemekler dağıtılacaq, çay. Keliñiz birinci bir böyle bir ocaq başından başlayıq. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz! Hoş kördik, hoş. Orazanız mübarek olsun! Alla razı olsun! Siziñ de Ramazanıñız mübarek olsun, Oraza. Selâm Sizge de aleyküm! öyle olsun. Nasılsıñız? Sağ olun. Yahşı, şükür. Yahşısıñızmı? Mına, Ya, yavaş yavaş başladıq. Yavaş yavaş başladıñız. Alla qolaylıq versin, Alla yardımcı Alla olsun. razı olsun. Sevgili dostlar, işte oraza tutuldı, endi yemekler. Elbette ki, köresiñiz, ablalarımız altın elleri ve tertemiz qalpleri ile güzel niyetlerinen 200 adama pişirdiler amma, 500 adama yetecek yemek pişmiş. Abla, adıñız neydi? Asene. Asene ablamız. Siziñ adıñız neydi? Zemine. Zemine abla. Ay, maşallah, ne de güzel isimler. Şimdi, eveli Ramazan nasıl başladı? Yahşımı? Sevindiñizmi? Sevindik. Nasıl qarşıladıñız Ramazanı? Bek yahşı. Ailece? Eniştemiz de tutamı oraza? Yoq, biz tutmaymız. O çölde qoy qaray. Qattı Aa, biraz çöllerde. Siz nasıl, Ramazan nasıl geldi? Yahşı, şükür. Çoq şükür. Yahşı. Ailede Tünevin qaç? bek çoq adam oldı. Tünevin mi? Öyle mi? Birinci kün bek çoq adam oldı, bugün de yahşı. E, bugün de yahşı. O bir tarafta qadınlar otura. Er kün, er kün kişiler kele, köp kele. Evet. Şimdi, bugün baqam, güzel yemek pişmiş. Bunıñ adı ne edi? Dımlama. Dımlama, ah! Dımlama, dımlama, Allahu Teala her kesin sofralarını bol eylesin, kesesine bereket, canına sağlıq ve qazancı, qazançları böyle aşamaya, sevinçlere kitsin deyik. Ne deysiñiz? Halqımıza öyle dua etiysiñizmi siz de? Ebet, etemiz. Bala terbiyesi, insan terbiyesi neden başlar? Evden, qorantadan, ana tiliden başlay. Ay, maşallah! Güzel! Qorantalarıñıza da selâmlar. Çoq sağ oluñız öyleyse. Alla razı olsun. Biz endi o tarafa ketecemiz. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Salih ameller işleyenler, güzel işler işleyenler. Quran-ı Kerimde çoq geçer, İman etkenler, salih ameller işleyenler. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz, muhakkak ki, kerçekten, İman etip, güzel işler işlegenler, salih amel işlegenler, bütün yaratılışın, mahlükatın eñ güzelidir. İftar yerindemiz şimdi. Ağalarımız, beyler, böyle büyük, kiçikli herkes bunda. Vallahi bir aile kibi. Sak her zaman öyledir. Allah her yere öyle olmayı nasip eylesin. Amin ya Rabbi. Eveli sizlere selamun aleyküm. Herkese selam verdim. Tekrar gene selamun aleyküm. Ağalar, beyler, adıñızı aytsañız siz. Bir İskender. İskender ağam, Sakta yaşaysıñız, öyle mi? E. Ramazan mübarek olsun herkese. Amin ya Rabbi. Ramazan nasıl Cümleden. başladı? Bir Ramazanıñ başındamız. Buyurıñız, Ramazan nasıl başladı? Keyfler nasıl? Qoranta, neler hissetesiñiz? Allaya şükür, qorandam çoqusı tuta, qızım da tuta, apayım da, apayım da tuta. Ay, maşallah. Bu yaşa kelgen soñ endi orazaları, neme, iftarları, orazaları qaldırmayıq. Yaşlarımız körem, cami olğan soñ ufaq soyları da ögrenmeye başladılar. Özbekistanda yaşağanda özüñiz bilediñiz. Qulvalla tek biledim mında köçkende, 35 yaşına edim. Mında kelgen soñ, Allağa şükür, mına babamlar yardım ettiler mına bu cami qurmağa. Lillahi Rabbil alemin, es-salatu ves-selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Ve'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Меня зовут Султан Мурат. Султан Мурат из Дагестана, да? А кто по национальности вы кто? Я Дагестане- даргинец. Даргинец. Э, Родился я в горах Дагестана. Рамадан – один из элементов испытания человека. В любом возрасте, когда человек здоровый, сколько бы ему лет не было, когда он держит пост, есть две особые заслуги. Прежде всего, человек становится здоровее и сильнее. И второе, он проходит это испытание, которое дал Аллах. В этом сила величия Творца. И вот я просто хочу обратиться к очень многим. Вот всем, вот всему миру, кто нас смотрит, ко всем, всем, что вы а, сказали, да, вот скажите. Никогда не разделять людей по национальному признаку, не разделять людей по его вере. Просто нужно совершать поступки. Вот в исламе заложен этот путь совершения поступков. Вот как раз в этот месяц Рамадан наш имам, когда читает проповедь, он говорит всегда, совершайте каждую секунду, каждую минуту добрые поступки, не только материально, но и все должно исходить от души твоего. Bir de Cem, e, Ramazanımız hakkında halkımıza ne demek istersin? Bütün seyircimize. Ramazan ayı kerçekten bütün musulmanlar içün büyük bir şanstır. Çünki Ramazan kelimesi yağmurın soñunda yağan, yazın soñunda yağan yağmur manasına kelir. Yani yazın soñunda yağmur yağar, bütün yazın tozlarını temizler, ap kiter. Nasıl olsunlar Ramazanda halqımız? Ramazanda halqımız Ne tilersiñiz? Nasıl olsun, yani sabırlı olsun. Ağız haram söylemeycek. Yani birisine eger can, ona can ağırtalar ise, sabır etecek. Allah rizası içün onı bağışlaycaq. Yani o maña can ağırttı, men de ona işte sögüneyim dep, olmaz. Olmaz. Çünki orazada, bilesiñiz, şeytanlar zıncıra bağlı ve insan nefisten baş-başa qalay. Yani öz nefsine. Bu mubarek ayında iç bir fırsat vermeyip, adamlar sabırlı, sevgi içinde Ramazanı keçirmek kerekler. Menim adım Server Celâlov, men Saqın sakinim olam. Allağa şükür, daa bir ay bizge Allah nasip eledi, Ramazan ayımızğa keçmege. Allağa şükür, oraza tutmağa Allah bizni nasip eledi. Çoq şükürler olsun Rabbimizge, ibadetlerimizni yahşı keçiremiz bizim camimizde, bizim yanındaki medresemizde. Toplaşamız dostlarımıznen beraber, dindaşlarımıznen beraber, Allağa şükür. Ne men ister edim Ramazan ayınıñ aqqında, nu, musulmanlarnıñ çoq ibadetleri bar. Olarnıñ arasında farz, farzları bar, sunnetleri bar. Oraza tutmaq bu farz ibadettir, onıñ içün bütün musulman onı mıtlaqta tutmaq kerektir. Em de öyle aytmağa isteyim ki, menim bilgilerime köre, fard namazlar, qılınğan fard namazlar Ramazan ayında 70 kere küçlü olalar. Em sünnet namazları, em başqa sünnet ibadetleri, olar fard kibi sayıla o ayında. Onıñ içün menim ürmetli ve çoq sayğılı vetandaşlarıma, qırımtatarlarıma, em de bütün musulmanlıqqa men öyle istek yollar edim, bu ibadetlerimizni, bu yaqın musulman ibadetlerimizni sıqça qılmaq, çoqça qılmaq. İşte, iftarlarımızı yaptıq. Saqada varıp geldik bu arada. Sevgili dostlar, sizlere de afiyet olsun, Allah qabul etsin. Bu arada böyle bir, dedik ki, size bir gene böyle degişik olsun dedik. Saq seyaatı yaptırdıq, cemaatı da gördük. İşte, beraberlikte quvet vardır, cemaatta birlik-beraberlikte quvet vardır dedigi budur. Şimdi, ocam, keliñiz, vaqıt tez keçtigi içün biz vaqıttan çoq faydalanayıq. Cemaat, emir ve itaat dedik ya, onı bir toparlayıq da, soñ menim ağabeylere de sorum olacaq. Onı bir toparlayıq, ocam. Şimdi, demek ki, emir, emir etene itaat ve beraberlikte bu uzaq kitilen bir yoldur yani, öyle mi? Elbette ki, elbette ki. Evet. Buyurıñız, ocam. Evet, işte aytqanımız kibi, çoq müimdir. Cemaat emirsiz olmaz. Elbette ki, emire itaat etilmesi kerek, çünki emir de ondan şeye itaat eter, yani Quran ve Sünnetke itaat eter, onıñ içün bu dos-doğru yoldur. Bundan çetke çıqqan zaten yanılır, zaten yanılır. Şimdi bu cemaat meselesi biz hulâsa olaraq böyle bir toparlamaq kerek olursa, aslında çoq müim bir mevzudır ve men bellesem, belkim ileride Diniy idaremizden ocalarımız kelir, bu meselelerni daha teferruatlı bir şekilde açıqlarlar, inşallah. Şimdi söyleyeceğim, aytacağım, biz künümizde, meselâ, kimer sıqıntılarnı yaşaymız, köremiz, çünki bu bölünmeler var aramızda ve programmamıznıñ başında men ayttım, Qısqadan cemaatın, asıl cemaatın kim olduğunu, yani biz bunı bilmiş oldıq şimdi, ögrengen oldıq. Asıl cemaat o, ta işte Peyğamber Efendimizin aleyhisselâtu vesselâmın, onıñ sahabeleriniñ yolunı takip etken insanlar, yani o añlayışnı taşığan. Şimdi bizim, meselâ, ondan soñra gelenler, meselâ, İmam Tirmizi, İmam Tirmizi, Muhaddistir, büyük bir alimdir. O şöyle aytar, Cemaat kimdir? Sualine, cemaat, meselâ, ehli fıkıh, ehli ilim, ehli hadistir dep aytar. Ehli fıkıh dediğinde şu añlaşılır, fıkıh alimleri, fıkıh bilginleri, yani bizim bildiğimiz Eñ büyük imamlar, İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Hanbel, öylemi? Ondan soñra diger muhaddisler, İmam Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, Ebu Davud ve ilâhir ve ilâhir. Meselâ, itiqadiy konularda imamlar, bizim imamlarımız Ebul Mansur Muhammed Maturidi, Ebul Hasan el-Eş'ari, biz bunları, bunların yolunı takip etemiz. Cemaat budır dep ayta. Ehli fıkıh. Din bilginleri, öylemi, bilgi saipleri, hadis bilginleri, cemaat budır, cevap verir İmam Tirmizi. Onıñ içün bizim ecdatımız, baba-dedelerimiz asırlar devamında bu imamların yolunı takip etmekte. Ve inşallah qıyamete qadar böyle olacaq. Onıñ içün çeşit türlü böyle, aytqanım kibi, bölünmeler var ve onıñ sıqıntısını biz yaşaymız. Meselâ, bugün şöyle şeylerge şaat olamız. Men hususan, meselâ, bize mezhep kerekmez, hadiske köre, Quranğa köre, sünnetke köre yaşamaq kerek ve ilâhir ve ilâhir laflarnı eşitemiz. Amma elbette ki, bu yañlıştır, yañlıştır. Ve cemaatqa da aytmaq istegenim, Qırım musulmanlarına aytmaq istegenim, mıqaytlı olmaq kerekmiz. Bizim yolumız, işte, bu eñ sağlam yoldur, eñ sağlam yoldur. Mezhebe uyamız, mezhebge uyarmız, öylemi? İtiqatta imamlarımıznı bilirmiz, olarğa uyarmız. İnşallah, bu yol elbette ki, elbette ki. Yani bizde mezhepsizlik degen bir şey yoqtur. Yani alimler, büyük insanlar aytarlar, mezhebi olmayanıñ dini olmaz. Çünki insan yañılır, yañılır. Onıñ içün bu konuda isterim ki, milletimiz, halqımız, musulmanlar öğrensinler, öğrensinler, dinlerini güzelce ögrensinler, imamlara, bizlere muracaat etsinler, inşallah, Allahu Teala yardımcımız olsun. Cemaat cem olsun deysiñiz, öyle mi? Elbette ki, elbette ki. Öyleyse, Tamila hanım, men böyle bir, şimdi bu tarafta da hocamız otura, Çervonıy köyüniñ imamı, öbür tarafta cemaattan bir parça. Yani, siz şimdi deñiz de, bu cemaat olaraq, esas cemaat nasıl areket etmesi kerek? Cemaat neleri yaşa, neler yaşay? Siz cemaatsıñız, meselâ, arada belkim bir añlaşılmazlıq olamı? Sağa-sola kiten olamı ya da öyle bir şey olmaması içün ne yapasıñız? Siziñ cemaatıñız nasıl? Buyurıñız, onı da bir qısqadan alayıq. Cemaat, cemaatımız işte, bizim molamız yaş, er kes areket ete bu Mesver ocaya yardım etmezlige. Bütün cemaatımız pek seveler, pek nemeteler. Yahşı, her baştan her fikir çıqa bilir. Bu zaman bunu nasıl yapasıñız, meselâ? Mına, aynıqsa bir eki kün ögüne işte Para yetmey, a bu navesçimiz bitirmege. Soñ öyle bir cemaatçılıqtan nimet subetleştik, er bir köy, er bir köyden, er bir maleden bir adam qoyıp, parayı toplap, cemaat, cemaattan soradım, yurdım, able yapmaya isteyik, mına bir parça para yetmey. Aman, kadâm dey, biz qartmız, varamaymız, siz varasız, biz veriyik, siz al da ketiñ, yapıñ, dülberleştirtiñ bu camimizni. Yani fikirler bir yere toplaşa ve beraber qarar verile. Cami, cami toplaştırtqan bu camidir, bu Allahtır. Ve bugün cemaatımız çoq faal, çünki bizge kene de telefon açqan seyircimiz bar. Buyurıñız. Alo, buyurıñız. Aytıñız, biz sizni eşitemiz. Alo. Aytıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Buyurıñız. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Bek meraqlı, bek meraqlı neler oldı, suhbetler oldı. Sağ oluñ. Alla razı olsun, Kamila hanım, Nuredin bey, siz bizim on yıldan ziyade özümizin alıp baruvcılarmız. Gururlandım bugün körip. Maşalla, Çoq sağ oluñız. epiñizge, bütün milletime, epiñizge mübarek on bir ayın sultanı Ramazan ayı hayırlı olsun. Sizge de, Alla razı bütün olsun. musulman ümmetine de. Yapqan ibadetleri, er kesin tutqan orazaları, teravih namazlarını Alla Taalâ qabul maqbul etsin. Menim ocalarımızğa bir sualim bar. Buyurıñız. Mına böyle, buyurayatırman. Mına baqıñ, şimdi epimizniñ qolumızda taqvimler bar, saatler bar. Biz oğa baqıp, mına ezan eşitemiz, canlı yayında, ağız açamız, namazlar oquymız. Mına ocalarımız aytsın, biz evel-evel, menim qartanamlar da tutqan oraza Qırımda, saat olmağanda, taqvimler olmağanda, aydı kündüz tam ekindi, ne küneş olğanda, a ava bulut, qar, boran olğanda nege baqıp, nege qarap. Oraza tutqanlar? Mağa şonıñ cevabın berseñiz, bek memnün olurım. Çoq sağ oluñız. Hayırlı aqşamlar. Sual içün, sualiñiz içün sizge de hayırlı aqşamlar, ocam, buyurıñız. Çoq teşekkür. Buyurıñız, ocam. Elbette ki, güzel bir soru, güzel bir soru. Elbette ki, şimdi tehnoloji, tehnologiya öge doğru kitkendir, ilerileme vardır. Evelden böyle bir şeyler yoqtı, telefon bile yoqtı, böyle şeyler. Onıñ içün asıl, elbette ki, ay ve küneşe köre yapılır bunlar. Namaz vaqıtleri olsun, meselâ, orazanıñ başlama vaqtı olsun, bitme vaqtı, bayram başlama vaqtı olsun, aya köredir, işte, küneşe köredir. Onı bir şekilde evelden insanlar ayarlağandır, baqqandırlar. Amma şimdi, elhamdülillâ, o qadar çoq ögge kitkendir ki bu tehnologiya, yani daqqa-daqqasına, saniye-saniyesine qadar er şey tam Tam. Belirli. Er şey tam. Er şey tam. Onıñ içün bugün mana diniy idaremizniñ çıqardığı taqvimler var. Ona köre, ona köre areket etmek kerek. Bu eñ doğrudır, eñ sağlamdır, men bellesem. İnşallah. Evet. İnşallah. Evet. Sevgili dostlar, kördügüñiz taqvime köre yaparsañız, o cemaatın içinde olmuş olursıñız, o birligin içinde olmuş olursıñız ve Eñ doğrusını yapmış olursunuz, evelallah, inşallah. Zaten o taqvimler de elbette ki, o şeylere köre ayarlanğandır. Evet, evet, evet. Şimdi çıplaq gözünen eger birisi ayı görecek olsa, digeri güneşi görecek olsa, Ramazan on beş künde başlar. İlk günü on beş güne şey olur. Birisinin tepeden göremez, birisi dumandan göremez. Yani onıñ içün, buyurıñız, Allaha şükür, Diniy idaremiz ve bütün her şey yerli yerinde yapılmıştır. Men daa qayd etmek ister edim ki, mına seyircilerimizden kerçekten bu kibi sualler çoq ola ve biz endi olarnı toplap, er afta, mına bu cumaertesi ve bazar künleri Faydalı ilim rubrikamıznıñ çerçivesinde cevaplarını bermege tırışacaqmız. Misal olaraq, bugün biz belli ocamız Ayder oca İsmailovğa, Qırım musulmanları müftisiniñ muavini olğan Ayder ocağa muracaat ettik ve bugünden başlap o, İlk üç sualge cevaplarnı endi berdi. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız. İnsan namaz qılmasa ya da bir hanım başını örtmese, oraza qabul etilemi? Bir insan namaz qılmasa ya da bir qadın başını örtmese, onıñ orazası qabul olur. Çünki Namaz ya da hicab orazanıñ qabul olma şartlarından degildir. Oraza qabul olması içün insannıñ niyetlenip kündüz vaqtında bir şey aşamaması, içmemesi ve cinsiy munasebette bulunmaması kerek. Mına bu oraza yasaqlarını insan tutsa, onıñ orazası inşalla qabul olur dep aytamız. Amma bir musulman, elbette ki, namaznı qılmaq kerek, çünki Allahu Taalânıñ razılığını qazanmaq içün Allahu Taalânıñ emirlerini mutlaqa yerine kerek, ondan ğayrı namaz, bu dinimizniñ diregi ve ahirette birinci sorulacaq husustır. Hicab meselesi de Allahu Taalânıñ emri olğanı içün hanımlar bu meselelerge diqqat etmek kerekler. Amma kene de qaytarıp aytam, bu orazanıñ qabul olunmasınen alâqalı hususlar degildir. Oraza vaqtında hanımlar tırnaqlarğa lak ve yüzüne makiyaj yapabilemi? Qadınlarnıñ tırnaqlarına lak yaqması ve makiyaj sürmesi yüzüne orazağa keder etmez, çünki orazanıñ qabul olma şartları aşamamaq, içmemek ve cinsiy munasebette bulunmamaqtır. Amma bu kibi şeylerniñ namazğa kederi bar, çünki Lak olğanı sebebinden tırnaqlar sılanmaz, tırnaqlar sılanmağan soñ abdest qabul olmaz. Abdest olmadıqtan soñra insan namaz da qılıp olamaz. Namaz da Allahu Taalânıñ emir etkeni eñ büyük ibadetlerden olğanından sebep musulman onı beş vaqıt mutlaqa qılmaq kerek. Onıñ içün farz olğan ibadetke İbadetniñ yerine ketirilmesine mania teşkil etken şeylerden qurtulmaq bir musulmanğa kerektir, uyğundır. Tamçı ilâcını, yani kapli, qullanmaq orazanı bozarmı? Qulaq ve burunğa tamızılğan şeyler orazanı bozar. Çünki qulaq, burun, boğaz episi bir yerge baylana ve aşqazanğa tüşe. Onıñ içün Ramazan ayında kündüz oraza tutqanda burunğa ve qulaqqa yapılğan tamçılardan uzaq turmaq kerek, onı ya temçitten, ya da temçit vaqtında, yani ağız qapatmadan evel, ya da iftardan soñ onı qullanmaq daa uyğun olur. Nefes tarlığı çekken insanlar ya da burnu tıqalı olıp sprey qullanğan insanlarğa nefesini açmaq içün ve burnunı burnunıñ tıqanıqlığını açmaq içün sprey qullanmaları mümkündir, çünki islam alimleri spreyni buharğa, yani parğa oşatqandırlar. Nasıl ki, bir insan aş pişirgende o aşnıñ qoqusını yaki parını içine çekse orazası bozulmay ise, mına bu spreyniñ qullanılması da orazanı bozmaz deyler alimler, onıñ içün onı qullanmaqta bir saqınca yoq. Ayder ocamızğa teşekkürler bildiremiz ve aslında qayd etmek isteymiz ki, bu Meraba Ramazan leyhası umumiy bir em de Millet telekanalı ve Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi arasında işbirlik umumiy bir leyhadır ve bütün çalışqan ocalarımızğa, şahsen Qırım musulmanlarınıñ müftisi hacı Emirali Ablayevge teşekkürlerimizni bildirmek isteymiz, çünki bu yayınlarnı azırlamaq içün mına serbest Ne vaqıt barmaq kerek olsa, ocalarımıznı davet etmek, intervyü almaq, bir şeyler azırlamaq kerek olsa, elbette, ilk nevbette, şimdi Ramazan ayı devamında bu yayınlar bizde. Tekrar teşekkürler bildiremiz. Selâm sayğılar olsun. Şimdi, ağam, siz onı toparlañız da, soñ ocamdan bir şey soracam. Şimdi cemaat olaraq böyle bir fikirler nasıl, onı ayta ediñiz, orasını toparlañız, nasıl qarar veresiñiz, ne yapasıñız ki, çeşit sözler olmaması içün, ortada şek, şübhe olmaması içün ne yapasıñız? Ne yapamız? Sorayım. Öyle ne ola, bilesiñ, öyle bir neler aytalar, sualler bereler. Nasıl abı yapmaq kerek, nasıl öyle yapmaq kerek? Biz toplaş, mına Mesfer oca Dan sualler veremiz. Baba-dedelerimiz naz yaptı, üle yapılsın dep, ülejne nemelere kelemiz. He, fikir birligi. Ya da birisi dey, a onda able yapmaq kerek, bile yapmaq kerek. Toplaşamız da, mına able yapmaq kerek, bile yahşı olar dep, öyle Yani bu, men bunı, bunı altın tibini çizip aytmaq isteyim, Qararları beraber, her şey, meseleleri ortaya, fikirleri ortaya qoyıp, beraber qarar veresiñiz. Ebet, Yani ebet. o yana bir yana tartma yoq yani. Öyle Tartma şey. yoq, yoq, Allağa yoq, şükür, yoq. işte öyle Bizde olmaq kerek. daa aqsaqallarımız da var, olar da baba-dedelerimiz kibi alıp baralar, olardan da sualleri Selâm sorap, sayğılarımız olardan olsun olara da. Telefon mı var? Bizim telefon bağımız bar ve qayd etmek isteymiz ki, endi bu yayında soñki bağnı qabul eteyik, çünki endi yayınımız soñuna Soñuna yaqınlaşa. kele de. Buyurıñız. Buyurıñız. Aytıñız. Alo. Aytıñız, buyurıñız siz. Selâm aleyküm. Aqşam şerifñiz hayırlı olsun. Ramazan Aleyküm ayıñız da selâm. Allah hayırlı razı olsun. olsun. Menim sizge bir sualim bar. Buyurıñız. Aytıñız. Menim sizge bir sualim bar. Oraza tutqan adamğa Ramazan ayında balıq aşamağa mümkünmi? Balıq. Sualiñiz içün sağ oluñız, Mesfer oca, buyurıñız. Elbette ki, iftar vaqtinde geceleri aşamağa mümkündir. İç bir Ezandan evel olmaz da, sıqıntısı yoqtır. ezandan soñ eger balıqıñız olsa, biz de kelip aşarıq beraber. Ebet, ebet. Allah bereket versin. Bizde Saqta er eki künde bir balıq aşaymız. E, kördiñizmi? Qızarılğan balıq. Hiç çekinmeyip aşañız. Her türlü balığı aşaya bilirsiñiz. Yani helal olan her şeyi aşarsıñız, degilmi, Elbet, ocam? elbette ki. Allah bereket versin ya, deñize yaqın yaşaysıñız ğaliba. Balığıñız çoq ğaliba. Şimdi, Allah razı olsun, çoq sağ oluñız, biraz da şaqa yapamız. İşte, amma şaqada biraz gerçek de var, ha. Kelebiliriz yani balıq aşamaya. Ocam, şimdi siz de Çervonıda cemaat olaraq. Ramazanı nasıl ve cemaattan nasıl razımısıñız? Olar sizden, bir-biriñizden, sizde nasıl ola? Benzeyiş mi, ya aynısı mı, farqlı mı? Buyurıñız. Rabbimizge çoq şükürler olsun, elhamdülilâ. Evet. Bizim mına köyümizde, Çervonıy köyümizde soñki vaqıtlarda, soñki beş yılmı, altı yıl olaraq er yıl iftarlar camimizde berile. Bir sekiz, doquz dane iftar, bazı vaqıtlarda beş iftar olıp keçe. Allah qabul etsin. Cemaatımız er vaqıt bu iftarlarğa qoşulır. Evet. Elbette ki, bizler Birinci yıl özümiz yapqan edik, iftarını böyle bergen edik cemaat adından. Elbette ki, bu iftarnı bizim köydeşlerimiz körip, begenip, sevinip, olar da qoşuldılar. Ay, maşallah, ne güzel. Soñ bizim camimizde, meselâ, derslerimiz keçer, suhbetlerimiz keçer. Bizim camimizde, meselâ, apaylarnıñ böyle bir gruppası bar, Quran, olar kelip Quran ögreneler anda. Ve o apayçıqlar, bizim ablalarımız pek aktiv olaraq bizim köyümizde er vaqıt qoşulıp yardım eteler, iftarlarımızğa da kelip qoşulalar, işte savutlarnı, nelerni olar baqalar, Allah Taalâ cümlemizden razı olsun. Göñülden iştirak eteler yani. Evet. Balaçıqlar da yanlarında çapqalayıp, e? Evet. E, biraz evel levhamızda kimi Saktaki balalar oynay ediler. E, işte budur, budur, mesele budur. Bundan er şey güzeldir. Şimdi eger bizim vaqtımız biraz soñuna kele de, men qısqadan bir şey, bir aqlıma gelen şey var edi da iftardan evel. Şimdi bir komutan, komandir kiteler, asker de artından kite, kameracalarımız da diñleyler de, ve artından kiteler ve keleler böyle bir tünel deyler ya, alt keçiş, dağnıñ içinden, böyle bir şeyden keçeler amma, O biraz uzun eken, qaranlıqqa qarışalar episi. Ve qaranlıqqa, qaranğı, endi bir şey körünmey. İçke kittiler, daa öbür tarafına ketip çıqmadılar. Qaranlıq. Ve komutan bağırıy. Endi askerler bir-birleriniñ arasında, amma kitiyik dey. Aralarda ayaqlarımızda böyle sanki bir şağal taşı kibi şeyler ayağımıznıñ tübünde dey de. Amma körmeyik ne olduğını dey de. As, Komutan demiş ki, her kes ayağınıñ tübündeki avuçta şığırdayan şeyleri ceblerine, çantalarına doldursınlar, doldur. Olar da dey, baqıñız şimdi baqıñız, üçe bölüney burada. Kimerleri demiş ki, ya bizim zaten yükümüz ağır, silahlarımız, arqamızda rükzek şeylerimiz, bu, bunı qayda alacamız ya? Almamış, qaranıq ya. Kimersi demiş ki, ya Komutanımız dedi, büyügimiz dedi. Bildi, o da bile bizim üstümüzde yükümüz olduğunu. Bir şey biledir ki ayta da bunu. Alayıq bir, eç olmasa bir cebimize doldurayıq ya da eki cebimize. Kimersi öyle yapa. Digeri ne dey bilesiñizmi? Qoynuma bile doldurayım. O dedi mi, alabildigim qadar alayım. Eger ancaq yürsem bile. Soñ alıylar. Öbür tarafa çıqaylar, baqsalar ki, ulan, kim ne qadar aldı, kim ne qadar almadı, baqsa ki, avunlar hepsi mücevher taşlar eken. Qıymet, qıymetli taşlar eken. Şimdi, ne demek istey burada bu masalda? Komutan dedi mi, bir bildigi vardır deyip çoq alan, Sevindi. Az alan, daha çoq alsaydım dedi, amma hiç almayanlar var ya, olar peşman oldı. İşte şimdi bu bir ayda, bir ay qaranlıq degil, amma biz uzun ince bir yoldamız, yol kitemiz gündüz gece. Bilmeymiz özümiz ne haldemiz, yol kitemiz gündüz gece. Hayatta aynıdır. İşte, evel-Alla, Peyğamber, kitabımız, sünnetimiz ve büyüklerimiz, diniy başlıqlarımız ne dese, onı yapıñız ve o yansını Allağa bıraqıñız. Onıñ içün, biraz evelki kibi, neçün almadım, neçün az aldım, işte aynı bu şeydir. Aldığıñ qadar al Ramazanda. Hocam, öyle degilmi? Elbette ki, çoq İşte, sevgili dostlar, budur. Şimdi burada vaqtımız da soñuna kele. Bizim eki daqqamız qaldı ve pek qısqa, ocalar, lütfen, seyircilerimizge neler aytmaq ister ediñiz? Sağlıqlaşmaq çoq qıyın, amma mecburik. Buyurıñız. Şunı da qayd etmek isterim, çoq tez, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm buyuralar ki, Ayırıntılar, bölünmeler körgeniñiz vaqıt, Sevadül Azam yolunı tutuñız, dey. Sevadül Azam demek, büyük bir toplulıq, haq üzerinde olğan bir toplulıqtır. Onıñ içün, onıñ içün bugün ve er zaman olduğı kibi. Büyüklük, yani büyük toplulıq, büyük bir qısmı, musulmanlarnıñ büyük bir qısmı haq üzerindeler. Yani az evvel saydığım imamlarnı takip ederler. Bizde de aynı, musulmanlarnıñ çoqusı bugün diniy idaremize bağlıdır. Eñ doğru, eñ sağlam yol budır. Seyirgi, seyircilerimizge, elbette ki, cümle musulmanlara, halqımıza, dünyadaki musulmanlara şunı tilerim ki, Ramazan aylarımız hayırlı mubarek olsun. Allahu Teala, Allahu Teala bu ayın içerisinde, mubarek ayımızın içerisinde Yapqan ibadetleriñizni, hayır-hasanatlarıñıznı qabul eylesin inşalla. Tileklerimiz çoq da, eñ esas sağlıq, selâmetlik içerisinde inşalla bayram künlerine yetişmek, daa çoq Ramazan aylarına yetişmek Rabbimiz nasip eylesin inşalla. Öyleyse, öyleyse hocam, keldikleriñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Bizim vaqtımız çoq az qaldı. Ben bu arada men ne demek isteyim, sevgili dostlar, av cebi boşlardan olmayıq, Ramazan aldığımız qadar alayıq. Şimdi bizim bu studiyamızdaki körgen şey, mana, misal, dekorasyonımızı köresiñiz, Volodarskiy soqağı, Kebir caminiñ qarşısında hicap dükkanı ve bizim bu televideniyamız olğan Krılova soqağı 33, Vostoçnıy stil dükkanlarına büyükten-büyük teşekkürler etemiz, çünki olar yardımcı olalar bize. Beraberlik, birlik, beraberlik. Allaha emanet oluñız, Çoq yarın sağ körüşmek oluñız. üzere. Yarın inşallah daa körüşecekmiz ve bir buçuq saat devamında bu Ramazan ayınıñ nevbetteki kününi beraberlikte keçirecekmiz. Musafirlerimizge de kelgeniñiz içün teşekkürler bildiremiz. Hayırlı yollar size de, hocam. İyilik sofralarda körüşmeler, Amin, sağlıq, amin, selâmet, amin, oyun amin. külkülernen beraber.